Биһиги бүгүн эмиэ тохсунньу ыйдааҕы үгэс туһунан кэпсэтиибитин салгыыбыт. Тохсунньу 19 чыыһылата Таҥха биһигин күнэ. Таҥха биһигэ диэн тыыннаах олох иитиллэр сирэ. Манна ийэ кут төлкөнү, ол аата өлбөт-сүппэт олоҕу иитэр. Дьэ, бу иһин Таҥха биһигэр аналлаах алгыһы бүгүн ааҕабыт. Дьээ-буо, алака-чалака, билиилээх олох айыыта Таҥха Хаан Тойон үрүҥ тыына үрүҥ былыт буола бэттэх буол. Үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин. Туску, туску, туску. Дьээ, алам-чалам, Таҥха үс биһигин иччитэ Бөҕөлүкээн хотун эбэ үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол. Мичик аллай, истэһэргэҕэлээ, арыылаах саламаатынан манньытан эрэбин. Ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, доо айхал. Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы санааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит. Көмүс күндээр хайа бэтэрээҥҥи тэллэҕэр, аҕыс хартыгастаах араҥас маҥан халлаан алларааҥҥы таһаатыгар, айыллан үөскээбит аҕыс айыы аймаҕа сэттэ тоҕойдоох сиэллээх нэрбилгэлээх сиэги маҥан аартык сиэтиһэн түһэр дьирбиитигэр Аҕыс тоҕойдоох айыы кэрдии маҥан аартык арҕаҕырар айаҕар сүр дьэҥкэ тойугу туойан, ыраас дьэҥкэ ырыаны ыллаан эрэр. Сииктэн силбэнэн, буортан былааһан, салгынтан саманан, харыһыктаах хара тыыннанан, тык Кырыыр тымырданан, сылаас эттэнэн, субай хааннанан, ууһаан тэнийбит урааҥхай саха барахсан Таҥха хаан тойонтон төрүү турар төлкөтө төннөн эргийэн иһэрин эҕэрдэлээн эрэр. Килбиэн маҥан күннээх саппаҕырбат дьэҥкэ сандаар маҥан халлааннаах өлбөөдүйбэт күлүгүрбэт үрүмэ долгун байҕаллаах өрүүтүн үүнэ турар үөл оттоох мастаах өнүйэн үөскүү турар үгүс киһилээх үтүө дойду саргылаах дьылҕата үрүҥ сурукка суруллан эрэрин уруйдаан-айхаллаан эрэр. Айыы алаһатын араҕас далбарыгар, көмүс ньээккэтигэр төрүү турар төлкө күн уотунуу күөлэһийэ сырыттын, сайаҕас салгынныы сайа турдун, дом! Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ, ыалдьымаҥ, үөрэххитигэр үчүгэйдик кыһанан үөрэниҥ.